Nā, neke atu i te 30 tau Te Aho Matua e noho ana hei marautanga mā ngā kura kaupapa Māori. Hei ēnei rangi whakatāne ka hui ētahi o ngā tauira o mua o ngā kura kaupapa Māori ki te wānanga i Te Aho Matua me te āpōpōtanga o ngā kura kaupapa. I haere atu a Te Ōkiwa McLean ki Rotorua i te rā nei, otirā ki te Kura Kaupapa Māori o Ruamata, ā, te kura e manaaki ana i te hui hei ēnei rangi whakatāne. He raukura nō Te Aho Matua e whakarīrā ana mō te kaupapa. Ka kotahi i raro i te te tuānui, ā, i runga hoki i te tūāpapa o ērā o ngā mātāpono o Te Aho Matua koia, ā, nāna mātou ngā raukura Aho Matua i whāngai, i poipoi, ā, i whakatangata, ā, e puawai ai mātou, ā, ki, ki te ao. Nō reira, ko tēnei wānanga, he tuatahinga. Āe rā, he tuatahitanga tēnei kia tōpū mai ngā raukura aho matua ki te wānanga i te hōhonutanga o tēnei kaupapa. Ko te whāinga kia ako ngā raukura i ngā rohenga katoa o Te Aho Matua, i te hunanga rātou tēnei kaupapa i whakatū. Kua tata eke ki te 10 tau mai te wā i wehe atu au i te kura, ko taua hunga tonu rā e kawe ana i tēnei, e pīkau ana i ngā haepapa ki tā tātou kaupapa. Nō reira, ko te hiahia, um, kia whakaratohia ngā mātauranga katoa kei a rātou, nē, te momo pēnei me Kōka Cathy, me Matua Rāwiri, ā, me Whaea Renee, Kōka Brenda, rātou, Uncle Phil, um, Nē, ka eke ki te wā kia whakataha atu rātou i ēnei mahi. Tōna 150 ngā raukura nō ngā pito katoa o te motu kua rēhita mō tēnei wānanga. He wā kia titiro whakamuri e pai ai te anga whakamua. Kua 30 tau hemihemi tā tātou kaupapa e tū ana. Kua eke ki te wā kia hui ai tātou ngā raukura, kia pai ai te kite kei hea tātou i tēnei wā. He aha hoki ngā hua ka puta mō ngā 30 tau kei mua i te aroaro? Ko te manako ia kia tū tēnei kaupapa tau atu tau mai, kia riro hoki mā tēnā rohe me tēnā rohe te kaupapa e pīkau, kia rongohia tonuhia te reka o tēnei kaupapa. Puta ana te tamaiti i te kura kaupapa Māori, ā, he aha tētahi, ā, tētahi timonga kai māna, ā, e, e rongo tonu ai ia i te reka o te kaupapa, ahakoa kāore, kāore ia mō te noho i te pūāhurutanga o te kaupapa. Mō ērā o tātou, ā, ngā raukura kura kaupapa Māori, kāore pea i tae, e, e tae ā-tinana mai ki tēnei hui, ā, kia kaua e āwangawanga, he hui anō ka hua mai, ā, na, ko te tūmanako ka toro atu te reo pōhiri ki a koutou, otirā ki a tātou katoa. Hei te haurua i te rima karaka i te ahiahi tonu nei pōhiritia ai ngā raukura huhua o te motu ki te Kura Kaupapa Māori o Ruamatā. Te Okiwa McLean, Te Karere.